Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, hnub no lub sij hawm zoo tiag los koj yeej rov qab tau tuaj ntsib nej sawv daws, yuav tau qhau tawm ib qho rau nej paub. Hnub no yog hnub hli vas thib 11 txwm nkaus rau lub 6 hli ntuj 2015 hli nra hnub no. Yuav muab qhia rau nej ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws hais tias hnub no tiag los koj yeej tuaj tso ib qho xov xwm pub rau nej sawv daws txhua leej txhua tus hais tias ua ntej no kuv tshaj rau nej sawv daws paub, nej tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, nej sawv daws leej twg muaj mob muaj nkeeg, cov mob zis qab zib, cov Hmoob na, nej cov Hmoob nyob rau tus dej kev ncua ntev, leej twg mob zis qab zib, mob ntshav qab zib, tej tus mas tso tso zis heev, tej tus kuj yog tsis tshua tso zis tab sis mob nruas nej mus nrhiav tshuaj hoo maum noj mas nej npas thau nej phau nyob taus xwb yeej tsis zoo na mas. Tiag los koj yeej yuav muaj tshuaj ntsuab xa tuaj kho pub rau nej. Nruab tshuaj pheej pheej yig, es ntaus nej cov npau vas no tawm kom tas kom nej zoo, nej hloov nej cov ntshav tshiab na mas tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Hnub no tiag los koj yeej tuaj qhia rau nej, thiab nej cov neeg mob raum muaj pob zeb, muaj lub raum a xej mob duav tshuav dam tiag los koj yeej yuav muaj tshuaj tuaj ntaus kom tawm rau nej kom nej zoo, nruab tshuaj pheej yig xwb mas tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Muab qhau tawm rau nej paub, cov neeg mob khuam das mob teej xuj, nej noj tshuaj luam nruai uas nej kho pheej tsis haum tsis nqis ntawd tiag los koj yeej yuav muaj tshuaj xa tuaj kho rau nej. Mas yog muab qhau rau nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa paub, cov neeg txham txham hnoos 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 hnoos, zis txia ntsuav los yeej tsis paub zoo, tiag los koj yeej yuav muaj cov tshuaj ntsuab rau nej tuaj ntaus nej lub qa no kom zoo, kom cov ntawd tawm kom tas kom zoo. Mas tiag los koj yeej yog los khub khuab kho mob xwb, muab qhau rau nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa paub li ntawd. Mas kuv qhau ib qho li no ntxiv rau nej tsoom phooj tsoom ywg, cov leej twg mob kev nkauj kev nraug mus sib daj sib deev mob kev nkauj kev nraug, nruab kho tsis tau li lub siab nyiam lawm, nej tim tauj tiag los koj yeej yuav muaj tshuaj kho nej na. Cov no yeej ib nyuag kim zog no es rau qhov mob loj mob me, mob loj los yuav kim zog, mob me yuav tsum pheej yig zog, thiab mob tej yam mob kho nyaib tej yam mob kho nyuaj mas yuav muab qhau rau ib tsoom tub ntxhais hluas ib tsoom phooj tsoom ywg leej twg nyiam ua nkauj ua nraug, muaj kab mob los txhob tag kev cia siab, tshuav tij laug Kab yeej yuav kho pub rau nej. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv hais li no rau nej thiab, kuv yuav muab qhau txog rau peb cov uas qhau tshuaj ib yam li kuv, mus rau cov neeg uas nyob rau lwm teb chaws qhau tshuaj mas kuv piav rau nej na. Peb kev kho mob kho nkeeg uas tsis hais rau cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg kuv hais rau nej li no, nej sawv daws coj mus khub khuab seb puas yog li kuv hais na. Cov neeg mob Nplog tias mob deb xab duas no es nws tso quav es hnyuv hlauv tawm ntawd, mus rau cov uas luag tias qhov ntswg hlauv es deb xab duas ntawd thiab cov no pob txha tais leeg pob txha hlav no, mas kuv qhia rau nej na, peb cov muag muag tshuaj peb cov kho mob, kuv qhia rau nej sawv daws paub tias cov no tsis yog phaj nyaj. Nej txhob muab tshuaj rau nej muab dag xwb tsis zoo na, kuv paub na. Kuv kho mob laus li no kuv qhia ncaj rau nej hais tias nej cov mob los tib yam nkaus, cov no tsis yog phaj nyaj na. Nej mus yuav tshuaj ces nej poob nyiaj dawb xwb tsis zoo, qhia ncaj. Yog hais tias nej mus tim nej tus ntsuj plig ua xwb, nej mus hu plig na, nej mus hu plig mus txhiv plig kom tau mas nej thiaj li tsis muaj mob na, nej thiaj li, nej tus mob uas Nplog tias deb xab duas hnyuv hlauv ntawd mus rau cov pob txha tais leeg pom, mus rau tej leeg ntawd yog uas nim no tsis yog phaj nyaj na, nws yog uas dab qhuas ua xwb, tim dab qhuas xwb na. Mas kuv muab qhia rau nej hais tias qhov no mas yog tim dab tim qhuas xwb, nej sawv daws mus ua li kuv hais thiaj zoo na. Nej mus hu plig, leej twg txawj hu plig dab tsi los yeej meem hu kom tag li kev hu plig, nej thiaj li zoo. Ho nej mus yuav tshuaj ces tsis zoo na, mas peb cov muag tshuaj mas kuv hais rau nej, yog leej twg paub muab tshuaj xwb, nws tsis paub kev cai dab qhuas no mas nej txhob muab qhauj yam niam dag dag na. Nej hnub no nej muab qhauj, kuv muab mloog nej muab qhauj thoob ntuj no mas, kuv xav tias peb Hmoob ib yam peb txhob dag, peb yuav tsum kho kho tiag tiag, kho kom zoo. Yog yus tsis paub lawm ces yus txhob muab, vim tas kuv hais tsis xav pub nej dag zoo no na cov phooj ywg na. Peb cov qhauj tshuaj mus kho rau nej, tus neeg ntawd koj twb tsis paub txog nws twb tsis yog phaj nyaj ne, nws yog dab ua lawm. Ces koj muab tshuaj rau xwb ces cov tshuaj tsis haum na, cov tshuaj tsis haum tsis zoo ces lawv yuav taw tes rau koj, koj dag, koj dag lawm. Ces lawv tsis ntseeg koj tag ib sim neej, ces koj tsis tau mob, koj tsis tau kev khwv noj khwv haus, luag tsis ntseeg koj ces koj muag tshuaj tsis poob na. Mas peb tsoom phooj tsoom ywg mas kuv qhia nej xwb na, leej twg yuav kho mob kho nkeeg mus kawm kom txaus txaus na, kom kawm kom txaus txaus. Pom kiag tus neeg koj xam maj paub tias tus neeg no tim mob muaj dab yog yam no. Yog leej twg tsis ntseeg dab no ces nej txhob muab rau na. Cov lawv dab peb twb pom peb xam maj paub tias tim tus plig tsis nyob plig lawm. Tab sis lawv tias lawv tsis muaj plig lawv tsis ua. Cov no nej muab tshuaj rau tsis haum li na, kuv qhia nej na, txhais tus twg li na, nej muab tshuaj rau tsis haum. Nej haus nws cov tshuaj no kuv qhia nej na, kom nej paub to taub li kuv hais nej thiab nej puas ntseeg kuv na. Nej hais tias nws mob tsis muaj dab, nej muab tshuaj rau nws, tus neeg mob muaj dab ua muaj plig ua lawm. Nej muab tshuaj rau nws tsis zoo, nws zoo peb hnub xwb na. Koj txawm mus noj leej twg cov tshuaj los nws tsuas zoo peb hnub xwb. Noj yam tshuaj no yam tshuaj tshiab los cav zoo tshaj plaws, koj coj noj zoo peb hnub xwb. Hnub plaub tsis zoo lawm no, hnub plaub ces nws zoo li qub na, noj tshuaj tsis poob lawm. Ho yam tshuaj no lawv tias tsis zoo kiag, tab sis koj coj noj zoo hlo, nws zoo peb hnub xwb, hnub plaub nws tsis qab tsis zoo li qub lawm mas. Ua rau nej tias qhov no yog peb tsis tau paub tiv tam lawv tus phab nyab ntawd. Es leej twg ua neej nyob noj tshuaj twb tsis haum tag nrho twb tim dab lawm los yeej tsis paub txog li, puaj muab liam rau phab nyaj xwb mas peb ua neeg nyob phab nyaj yeej tsis lam muaj ntau li ntawd. Yus tus ntsuj plig twb tsis nyob twb tsis pov hwm yus lub cev yus thiaj muaj tus kab mob ntawd mas. Kuv muab qhauj rau nej sawv daws hais tias nej cov muag tshuaj los li, cov yuav tshuaj los li, koj yog ib tug neeg koj yuav tshuaj npaum li cas los tshuaj tsis haum koj, koj yuav tsum mus saib kev cai dab qhuas seb yog vim li cas. Es cov lawb dab ces mus ntseeg Yexus mus ntseeg tiag tiag, koj noj tshuaj mus tsis haum li. Koj noj noj tuag kuv koj twb yuav tuag los koj yeej tsis ntseeg tias tim dab qhuas, es koj cia li mus lawb dab lawm xwb. Ces Yexus yuav ua cas rau koj? Koj tsis kawg tuag xwb los mas. Mas peb tsis hais cov lawb dab tsis lawb los thiab yam nkaus. Peb cov no mas peb tsis txwv txiav, peb hais ncaj ncaj na. Koj yog ib tug neeg yog tsis haum dab haum qhua lawm ces koj kuj noj tshuaj tsis haum ces koj yuav tau mus kho dab kho qhua kom haum. Ho cov ho muaj dab qhuas xwb es kho dab qhuas kawg tsis zoo, mus lawb dab ces ho haum, kuj mus lawb los yeej tau na. Tej no peb yeej tsis cas neej hais tias yam twg los yam zoo yam twg yam tsis zoo, peb tsis cas neej tab sis kom nyias muaj nyias lub peev xwm tias kuv los coj dab tsis haum li muaj mob heev lawm, kuv mus lawb dab kuv tau nyob tsis mob lawm, nws kuj mus nws, tsuas tsawg tus tsawg tus kuj coj. Ho cov lawb dab los tib yam nkaus, kuv lawb dab kuv muaj mob heev lawm, kuv sim mus coj dab seb mus nrog lawv cov coj dab mus ua plig rau lawv cov coj dab, mus ua dab ua qhua ces kuv tau mus nyob lawm, kuv cia nws mus thiab txhob khu xa nas yus qhov. Qhov no mas nej cov uas ua xib fwb los nej yeej tsis ncaj ncees ho cov tua dab tua qhua los tsis ncaj ncees. Tus neeg no tej zaum nws lub hom phiaj tsis haum, mus lawb dab ces nws muaj mob. Tej zaum mas tus neeg no nws lub hom phiaj haum qhov mus lawb dab, nws coj dab muaj mob. No mas kuj ees rau tus tib neeg mas peb txhob muab coj los npam qhav. Kuv hais dawb rau nej kuv tsis zais li na, kuv kho mob txog tas no. Tus tib neeg txawm lawb dab tsis lawb los kuv pom kiag kuv yeej paub tias ua koj muaj yam mob li no, koj yog tim li no. Koj lawb dab los koj yuav tau mus ua plig rau, mus ua dab rau, ces koj thiaj zoo, koj zoo nyob. Ho tus ho tias koj yeej tsis lawb dab tab sis kuv pom kiag ua koj ua li no, ua dab li no rau koj ua kawg tsis tau lawm ces koj mus lawb dab saib puas haum. Lawb dab kiag haum lawm kuj mus nws na. Mas kuv qhia rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa peb ua neej nyob, yus txhob mus ntseeg ib yam twg tas tas, yuav tsum muab tiv tam rau ub, haum qhov twg ua qhov ntawd na. Mas peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hnub no, tij laug Kab Yeeb muab daim movie no qhia rau nej sawv daws. Es nim no kuv yuav tsis qhia ntau, qhia ntau nej yuav tsis xav mloog. Ces kuv qhia raws kev ncaj ncees na, kuv mas kuv neeg ncaj kuv hais raws kev ncaj ncaj xwb. Nej leej twg xom cai tiv tauj tshuaj nej tiv tauj kuv los tau. Ces hnub no tij laug Kab Yeeb tso nws tij laug Kab Yeeb tus xov tooj hauv no thiab, tus fev nej ntaus ua Kab Yeeb Lauj no ces laib na. Tawm plaws ob daim duab sib tshooj, daim dub daim dawb, daim dub tom dab qaum daim dawb ntawm xub ntiag ces laib lawm. Nej ua tuaj kuv yeej txais ho. Tsis tas ntawd, nej ua kuv tus xov tooj kuv tso rau nej, leej twg xom cai los tiv tauj tau na. 020 9136 5751. 020 9136 5751. Nej hu thaum twg tau thaum ntawd tij laug Kab Yeeb yuav teb nej txhua lub caij nyoog. Qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa li no na, leej twg xoom cai tiv tauj tau na. Hnub no kuv tsuas tuaj tham tsawg tsawg no rau nej xwb, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.